Nisoenggipa aro knatimisenggipa sakantikon mitela, iani chonbegipa vlog video-na rimchaksoa. Da·alni video-de ian ong·gen, an·chingni Honorable Chief Minister Pa Conrad Sangma de mija re·anggipa salrango duk mikchi a·selrango ga·giparangna da·al bia visit ka·enbani, bang·a dingtang dingtang biaprango a·sel aro dukko ga·giparangna mija flood ong·eming, be·eming, dingtang dingtang dukko ga·giparangna ua da·al salni bako visit ka·emingna dingtang dingtang songrangchi visit ka·e niangaha aro dakchakanirangko on·na gita ua an·chingni Meghalaya a·dok gimikni Chief Minister Pa Conrad Sangma, bia dingtang dingtang nok jamrang donggijagiparangna aro dingtang dingtang duk a·selrango ga·giparangna dingtang dingtang biaprangko re·angenbani ua nirokaniko dakeaha aro nirokenbani uano duk mikchi ga·akenggipa sakantina ka·dimeaniko aro bang·a dingtang dingtang dakchakani cholrangko aganenba on·emingna, ua dingtang dingtang cholrangko dake on·na gita ua area-ni manderangna, dukko ga·akenggipa area-ni manderangna ku·rachakenbani, bang·a nokdangni manderangna ka·dimeaniko on·na gita re·angaha.